Доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо аналлаах мэһэйэ суох эйгэ программа 2020 сылга диэри уһаан биэриэҕэ итиэннэ сүрүннээн анал инфраструктураны сайыннарыыга туһуланыаҕа. Бэлиэтээн эттэххэ, билигин Россияҕа 12 мөлүйүөнтэн тахса, онтон Саха сиригэр 57 тыһыынча инбэлиит киһи олорор. Кинилэргэ туһуламмыт республикатааҕы анал тосхол былырыын бигэргэтиллэн араас хабааннаах үлэ барар. Онон доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо табыгастаах условияны тэрийиигэ ааспыт сылга дойду хааһынатыттан 25 мөлүйүөнтэн тахса үп көрүллүбүт буоллаҕына, быйыл 4,2 мөлүйүөн солкуобайдаах федеральнай субсидия ананна. Ол суотугар эмп, үөрэх, атыы-эргиэн, онтон да атын тэрилтэлэргэ инбэлиит дьон тастан көмөтө суох сылдьалларыгар табыгастаах эйгэ олохтонор. 2012 сыллаахха алта объегы, 2013 сыллаахха аҕыс объегы мэһэйэ суох сылдьыыга табыгастаах гына оҥорбуппут. 2014 сылга сэттэ объегы хааччыйыахтаахпыт. Урукку сылга куорат балыыһаларын хааччыйбыт эбит буоллахпытына, Бу сылга улуус балыыһаларын эмиэ хаптыбыт. Ол курдук Бүлүү, Усьяна, Мэҥэ Хаҥалас, Горнай районнай балыыһалара. Барыта 9 мөлүйүөн көрүллүбүтэ. Онтон Саха Республикатын государственнай бюджетыттан 4,5 миллион көрүллүбүтэ, федеральнай бюджеттан 4,5 миллион көрүллүбүтэ. Эһиилги сылга алта биэги былааннаабыппыт. Ол онно Амма, Кэбээйи, Хунтаар, Таатта оройуон балыыһалара уонна куорат балыыһалара.